のは人類のラストフロンティア、アフリカでございます。リープフロッグするアフリカ経済成長と未来の可能性について専門家の皆様に語っていただきます。ご登壇いただきますのは独立行政法人国際協力機構 JICA スタートアップエコシステム強化専門家の不破直信様、テックサークル創業者兼エグゼクティブディレクターのNwoye様、デロイトトーマツベンチャーサポート CVC ユニット長アフリカリードのImura Satoshi様、ナイジェリア国家情報技術開発庁ニトダイノベーション研究チームのユスフ・カビル様、そしてアンカバードファンド CEO 兼ジェネラルパートナーの寺久保拓磨様です。アフリカの無限の可能性について政府、民間、投資家それぞれの視点からお話しいただきます。 Our next session is Africa, Human's Last Frontier. Our experts will discuss Africa's leapfrogging economic growth and the future possibilities. We'll hear about Africa's future from government, business, and investors' views. では改めて大きな拍手でお迎えください。Thank you very much. Good time. このセッション日本語と英語とミックスする形でやりたいなと思ってます。ちょっと簡単に僕から今回のスピーカーをご紹介させていただければなと思っているんですけど、一番不破さんですね、一番左手にいる不破さんはJICA で今ナイジェリアに駐在されている方で、今スタートアップのエコシステムの発展に貢献されているという不破さんです。で、続いてショーンフェスデリバリーというナイジェリアの物流のスタートアップをやってます。物流ラストマイルの配送のプラットフォーマーとして活動されています。で次が王という彼はスタートアップの、いわゆるサポーター、インキュベーターでスタートアップを支援する、テックサークルというところでですね活動します。で、政府ですね、彼はニトダという、ナイジェリアの政府の中のいわゆるスタートアップを支援したりとか、あとそのデジタルエコノミーを発展させていくような、そういったところに注力している、ところに所属している彼ですと。で、今さんはトーマスベンチャーサポートで今、南アフリカだったりとかケニアで、スタートアップ支援のプログラムを、しています。はい、なのでちょっとこんな形の、メンバーで、やっていきたいと思ってますので、本当に違うそれぞれのポジションから一つアフリカのスタートアップの発展というところのディスカッションをさせてもらえればなと思ってます。Okay, so please introduce yourself. So start from Fuwaさん。皆さんこんにちは。JICA で今寺久保さんからご紹介いただいた通り、ナイジェリアに住んでましてスタートアップエコシステムの支援をしています。で私は実際彼のユセフっていうナイジェリアのニトダっていうところから来てる、ところを支援してまして、 JICA の仕事って直接スタートアップを支援するというよりは相手国政府機関を支援して、その相手国政府機関を通じてスタートアップエコシステムを育てる、そんな仕事をしています。もともと投資銀行に9年半ぐらいいまして、その後日本で婚活アプリ作ってまして、その後 JICA にお世話になっています。で2015年にウガンダに行って、そこから10年間今アフリカに携わっているところです。どうぞよろしくお願いします。お願いします。Hello everyone, my name is Nwoye. I am the co-founder and CEO of First Delivery. First Delivery is a last-mile logistic company in Nigeria. We are leveraging technology for scale and efficiency. And essentially what we do is to help businesses and individuals move items from point A to B. Point A to B here means it could be within Nigeria, it could be from Nigeria to the rest of the world, and it could be from the rest of the world back to Nigeria. And I'm very excited to be here. Thank you. Konnichiwa. My name is Nwoye. I run a technology advisory firm called Tech Circle. What we do is we work with founders and help them position their companies to be successful, and that can include getting them product market fit or helping them raise capital from the right investors. And at the same time, we work with select investors to help them go to market, help them get deal flow from Africa. Our primary partner
is SG Grow, run by Hero, and we've worked with them for 5 years, no, more than 5 years. Every year we hold a pitch competition through which we identify interesting startups for them to invest in. This year will be the 5th year that we are organizing the pitch competition, and we had over 1,300 applications. So I'm excited to be here. I was here last year, and yeah, I'm excited to be here. Thank you. Hello everyone, I'm Yusuf Kagiro Garba. I work with the National Information Technology Development Agency in Nigeria, and in collaboration with JICA to design legal policies, frameworks that will guide in all IT processes in the country. And with JICA, in partnership with JICA, we establish programs for startup ecosystem and in expanding the digital innovation ecosystem in Nigeria and beyond. Thank you. 皆様こんにちは。デロイトベンチャーサポートの井村と申します。主に2つやっておりまして、1つはですね、CVC リート庁というふうに書いてますけども、特に日系企業様をクライアントとしたコーポレートベンチャーキャピタルの制度設計だとかですね、あとは運用支援、スタートアップのスカウティングだとか、ビジネスデューデリジェンスのご支援ということをやってまして、それが1つ。2つ目がですね、主にはJICA 様をクライアントにしてというところではあるんですけれども、アフリカ、直近で言えばケニアと南アフリカでですね、スタートアップ支援、あるいは民間企業との協業創出支援というところをやっておりまして、CVC とアフリカ、この二軸で、やっております。どうぞよろしくお願いいたします。Okay, first question. I'd like to ask about some, the relationship with the country economic growth and startups. So the first question to Fuwa-san.忍者プログラム、JICA として今スタートアップアフリカでたくさん支援されていると思うんですけど、なんか今までの JICA さんってあんまりスタートアップの支援するとかっていうのが国際協力の中であんまりそういったテーマっておそらくなかったんじゃないかなと思うんですけど、なんかアフリカって特にスタートアップ支援すごく注力されてるなっていう印象で、その辺のJICA さんとしてのビッグピクチャーとか背景とかまずちょっと教えてください。JICA っていうとまたいろいろ語弊が出てくるような発言してしまうと思うんですけど、一言言うと結構コスパがいいんですよ、スタートアップ支援って。今までってJICA って鉄道は作ってないですけど、橋作るですとか学校作るですとか、あと技術協力プロジェクトって言って、プロジェクト終わった瞬間もうそのプロジェクトあんまりこれ言っちゃいけないんですけど立ち消えてくる、まああるわけですよ。一方でスタートアップ支援は、コストそのプロジェクトが終わった後もその起業家たちが熱意を持って事業を拡大していってくれる、そういった点の大きなまず違いがあると思っています。でアフリカにおいてはもちろん他の途上国も新興国もそうなんですけども、社会課題が非常に大きい、裏返せばマーケットが非常に大きいのが一つで、二つ目は若い、Z 世代を含めた若い世代が非常に多いと、そういった方々がアイデアを持っているんですけど事業としてはなかなかスタートわからないと。さっきちょっと国はアフリカじゃなくてインドなんですけど、インドの起業家学生の方がさっき総動詞で話したんですけど、アイデアを持っていると、でもどういうとこからスタートしたかわかんない、そういう人たちなんですよ、僕らのターゲットは。そういった人たちにトレーニングですとかを積んでもらってビジネスをスタートしてもらう、社会課題解決してもらう、雇用を創出してもらう、その上で JICA がサポートし終わった後も事業を拡大してくれる、そういった流れを今期待しています。僕らの仕事としてはその歯車のピースはあるので、その歯車のピースを少しずつでもちょっと回転させるような後押しするような仕事をしています。ありがとうございます。なんか特にさっき一番最初のアフリカのスーパーサマリーの中でも60% ぐらいの投資がフィンテックになってるっていう今の現状みたいなのをお伝えしたんですけど、なんか JICA さんとして見られてるセクターだったりとか、その辺の理由とかも教えてもらえる。まず僕ら民間資金があんまり集まっているところを支援してもそんなに価値はないかなと思ってまして、セクターで分かりやすく言えばやっぱり農業と教育と保険の部分、民間資金が集まりにくくてでも国の根幹になるようなところを支援中心にしています。で例えばアグリと保険と教育といってもそれ全部支援しているわけではなくて、国によって全然違うんですよ。例えばナイジェリアの場合ですとアグリって言えば
大体こうスタートアップが活躍しているセクターがあって分野が、例えば生産ラインから消費部分までサプライチェーンに並べてみると、大体活躍している部分ってこういった生産の部分でもこういった部分、消費の部分でもこういった部分があるんですけど、例えば今回僕が2021年に行って、エコシステムを分析した時には、やはり農業で欠けてる部分はいっぱいあるんですよ。欠けてる部分の中で今後伸びてきそうなところっていうのがやっぱり農業保険の部分とコールドチェーンの部分、こういったところまだスタートアップがすごく欠けている、そういったところでやりたい事業者がいればそこを集中的に支援していくっていうのが一つの考え方ですね。それを全部の農業だけでなくて各分野でやってみて、欠けてる部分だけど今後伸びてきそうな部分、そういった部分を集中的に政府として支援する形にしています。ありがとうございます。ゲームセクター個人的に関心があって、桑さんはゲーム市場にアフリカで多分すごく注目されています、やっぱり真下さんのプレゼンにもあったんですけど、インドもアフリカも Z 世代多いですと、15歳18歳それぐらいの以下の世代が多くて、デジタルネイティブの世代が非常に多いで、スマホの価格が下がっていて、スマホの普及率も高いですと。で今アフリカって今まではその金融決済のところはすごくネックだったんですけど、昔は Google プレイも iOS も現地通貨受け付けなかったんですよ。でキャリーファーストが出てきて受け付けてくれた。今 Google プレイでも一部の通貨って受け付けるんですよね。エンペサとかと連携して、そういった金融決済の部分で課金の動線ができ始めているので、そのあたりがやっぱりゲームが流行っていく一つの理由だろうな。ただ課金者はそんなに多くないので、日本のゲームマーケットの人からすると地図には載ってない、収益ベース見ると地図にはまだまだない大陸の一つだと思います。ただ伸びるんじゃないかなと。ありがとうございます。ちょっと井村さんにもお聞きして、今ケニアでもアクセラレータープログラムをやったりとか、あと、南アフリカは NSC さんとやられてたんですよね。なんかそれぞれの地域の特徴とかテーマとか、なんかどういうふうにその辺って決められたのかとかも教えてもらえれば。そうですね、はい。地域のところはですね、なぜケニアと南アフリカだったのかっていうところで言えば、JICA さんからそういう委託を受けたのでっていうところにはなるんですけど、ケニアと南アフリカは全然エコシステムが違うなと思っておりまして、南アフリカはやっぱりほぼヨーロッパですよね。はい。で、特にフィンテックとか割とこうなんでしょうね、成熟したテクノロジーが、多くなりがちなエリアかなとは思いますけど、ケニアの方ですね、プリミティブな、確か今、桑さんがおっしゃったような領域のスタートアップが伸びている、そんなエリアごとの違いがあるかなとは思ってます。じゃあ、Yusef, I have a question. Could you tell us about the big picture of the Nigerian government? Why startup is important for the country? Sure. In every ecosystem, collaboration is one of the most quintessential things. Collaboration. And so the government cannot actually reach places on its own. It needs to collaborate with these entities. And so with startups coming along, it established something called Startup Act, Nigeria Startup Act, which will enable all startups to acquire privileges. They'll first of all register as a startup to acquire their startup labels, and then they're privileged to seed funding for their startups, other kinds of grants, acceleration programs, mentorships, to reach their exponential potentials. And so in collaboration with startups, the government is able to reach under-reached areas or informed areas in the communities. So it's very important for the Nigerian ecosystem to expand, and through this, in the various sectors, edtech, health tech, agri-tech, these startups are doing a lot of projects and going at a faster pace than the government, because the digital ecosystem itself is expanding faster than every government can actually reach. It's basically around the world, not just Nigeria or Africa. So startups are some of the medium by which the government can reach the community faster. 桑田さんなんかJICAさんとして補足とかありますか？
ですけど、ちょうどスタートアップアクトが出てきたので、スタートアップアクトはちょっと今アフリカでブームにはなってきています。どういう制度かと言いますと、日本のなんかちょっと1対1では比較できないんですけど、J スタートアップのようなものでスタートアップをラベル認定して、そのラベルをもらえると各国で税制ですとか特権といいますか、外貨が得やすくなったりですとか、そういった優遇制度を得られる、そういったワンパッケージの制度が今アフリカではトレンドになってきてまして、ちょうど2018年にアフリカではチュニジアがスタートして成功させていて、でその後セネガルとかアルジェリアとかそういったところでも今スタートし始めています。大体でもナイジェリアも2022年10月に採択してようやく今動き始めてるんですけど、各国でエチオピアも今年採択されたって聞いてますので、各国で今そういったトレンドが出てきているのがスタートアップ補正です。ありがとうございます。Okay, so now we will discuss about the African startups. So, this is the first question to you. So, you know the history of the African startup ecosystem, right? How do you think, like, how do you describe what is the change, like, startup ecosystem past 5 years, 10 years? So, what was happening? Okay, thank you very much. I think there are many ways in which we could categorize the change between 2017 and today. So first of all, the number of investments has gone about 3-4 times, from about 300 million in a year to 2 billion or 1 point something billion in 2024. So that's one. Of course, that has resulted in more companies being funded. That's the first area. Second area is, I think, smartphone penetration, meaning that the addressable market for people to use these things has gone up another 500%, that's times 5, in the past almost a decade, in the past 6 years. Again, we have broadband penetration from about 20-something% to over 50% in the past 4 or 5 years. So, in general, the trajectory has grown massively over the past years. And as a result, more companies have started, and it means that we have more experienced people building companies. Of course, as of 2017, we had just Paystack and a few companies being funded. Today, we have not had so many exits, but in the meantime, we have gone from not even assuming or believing that $1 billion company can exist on the continent, to having at least 4 from the country alone, and much more from the continent. So the trend has been going in the right direction, I would say, in all parameters. So, as you, the startup supporter, how do you think, like, what is the change for the attention from global investors, corporate, to the African startups? So, I do startup advisory, and in retrospect, even though I had not formalized it, the first startup I worked with was with Paystack, so that was a good CV there. But as at 2015, when Shola started, 2 of us combined, and we were one of the top people there. We could not raise $10,000 in 3 months. That was in 2014-ish. We couldn't raise $10,000, right, in 3 months. That's 2 of us combined. And then Shola went into YC. And we went from having almost no global investors to having almost all global investors. So the number of global VCs that had invested went from maybe 0 to over 40, 50 we have that have invested. We had almost no funds that had up to $100,000 to invest. So we have at least 20, 30 funds with over $5 million as a fund.
So we could see, again, like I said, the trend has gone in the right direction. As at when we were starting, many companies couldn't even believe that they could build companies that would, they were always thinking locally, right? Again, the number of investors were local, the founders were thinking local. Today, we now have companies like, say, Lenfi is another company that I worked with, that have built companies that are global almost from day one, with global investors from day one. Yeah. Okay, thank you very much. Okay, Sean. So, same question, like around 2017, this African startup is growing super fast. How do you see, like, what is the change to the, what is happening to the continent as entrepreneur? Thank you very much. And I think I'll pick again from some of the things that O said and then contextualize it as an entrepreneur. So, first is the broadband internet penetration. There is the internet penetration, there is the mobile adoption, there is the global funding, and there is also the regulation, right? And I think it was also Yusuf that mentioned that what we've seen before then, even now, there's a bit of change, is that startups have moved faster than government, than regulation, but we've also seen how deliberate government regulations in places like Kenya are very intentional and considering startups, right? Creating environment for startups to thrive. And I see that that's also what's happening in Nigeria with NIDA, with the Startup Act, where for us, I operate in the logistics space, right? Before now, people won't even consider using electric bikes. One, there is no infrastructure. But what the government is doing now is to say, go get it. We'll give you some concession. Concession around shipping, concession around carbon credit that we can then convert into maybe funds at a later date once you've reached. So the ecosystem, or maybe not the ecosystem, the country or the continent is encouraging startups to thrive, and that's because there's so much that the government cannot do and rely on startups to do for them. Moving away from that, and coming down to the entrepreneurship play, is that startups are solving real problems. There are problems, again, it's still tied to the fact that there's just so much that the government can do. So government is relying on us to help them solve the problems. For instance, before I moved into, I started my logistic company, I started first because I spoke to SMEs and also had my own personal experience where it cost me $2 to buy an item, but it cost me about $5 to get that item. So I go on an e-commerce platform, see a bag that I like, pay $2 for it, but they're going to charge me between $5 or $7, depending on what part of Nigeria I am in. If I'm in Lagos or Abuja, that's luxury. I can get it for $4. If I'm in Borno, it probably will cost me between $7 to $9 to have it delivered to my doorstep. Why? Why is last mile logistics very expensive? And the answers will be, there is no infrastructure. But we can actually aggregate this demand and ship them to different places and make life easy for businesses. If there is no distribution, if SMEs are unable to distribute and grow, our economy cannot grow. Today, SMEs contribute over 48% to our GDP in Nigeria alone. So, the ability for people to, and I think it was the experts that told us in Kyoto, how passionate Nigerians are, right? We are such a passionate bunch that we are not waiting for people or waiting for government to come and solve the problems for us. And that's why you see the spike in the numbers of startups today across agri-tech, across logistics, across fintech. We are solving real problems.
And I think that those are part of the things that are driving the change, the ability to, and the market is so big, still largely untapped. So the ability to, the continent and by extension, Nigeria and by extension the continent provides the opportunity to scale and to drive towards profitability, which is what is catching investors' attention at the moment. Thank you very much. チャンスをつかもうとするね、ナイジェリアの力はすごいなと少しだけ数字で示すとですね、JICA ってよくビジネスコンテストとかアクセラレーションプログラムとかアフリカ大陸でやってるんですけど、大体どこも国によって違うんですけど、エチオピアって100社から150社ぐらい集まってるんですよ。ウガンダも100社ぐらい。これみんな真面目にこうドキュメントやクライテリア全部読んで、それに見合う人が大体応募してくるんですけど、今ちょうど先週金曜日に2週間ぐらい応募かけたのがナイジェリアであったんですよ。集まった数が12,069ぐらい。それぐらい差があるんですよね。それぐらいなんていうんですか、チャンスをつかもうとするそのパッションはナイジェリアと他の54カ国ある中でナイジェリアもダントツ。これがねやっぱりスタートアップエコシステムの源泉だと思ってます。ありがとうございます。じゃあちょっとそこもうちょっと深く。One question. So most of unicorn startup is happening in Nigeria now in Africa. What is the reason? What is the difference the Nigerian entrepreneur compared to the other country in Africa? Of course, I'm Nigerian. I want to be biased and say that we're not saying we're the best. We're just asking who's better. But what I would say is, I think it helps the fact that we have a large single market. First of all, maybe we normally say what is causation and what is which one is as a result of the circumstance of the outcome. So is it because we have a large population, or is our large population the reason why we have extra drive? We don't know which it is. But I think there's a combination of the fact that Nigerians are a bit more aggressive, and it means that when you're working in a field where there's a lot of uncertainty and a lot of risk, there's a particular type of adventurous characteristics that is needed to survive or succeed. That's one. You have to be a bit aggressive. But at the same time, it helps that we have a large single market. I think we're number 6 in the world, more than Japan now. And even our internet population is more than most countries. I think it's top 12 if we're looking at our internet population as a population of its own, as a country of its own. So it means that we have the upper hand versus other countries combined with our GDP. So if you look at maybe Congo, DRC, or Ethiopia, they have equally large populations, but they don't match our GDP as it were. So I think that's very, very helpful. It helps that our internet penetration is very high. So we have other countries that have large populations, but they don't have our internet population. Our internet population is at least 100 million if you're looking at unique subscribers, and over 130 million if you're looking at SIM cards or devices. But unique individuals that have access to the internet, you have over 100 million. Then unique individuals that have access to digitized finance, which is bank accounts, either mobile money or traditional bank accounts, is more than 70, 80 million. So when you combine these two, people can transact on the internet, then you have a large market play. And because of that, when you succeed within Nigeria, then you have a better leverage to succeed outside. Again, we have a large youth population, so it's about 40% of the population, they're youths. So it gives 70%, yeah. So normally when I try to give numbers, I try to downplay it. When people go and check, you'll be surprised, So 70% below 35, yeah.
So I know I always like to play it down so when people go and check. Yeah, so we have a very strong youth population. So when you combine a strong youth population that has the knowledge to use technology, it's large, they all have bank accounts, they all have smartphones, then you'll see why we can have a larger addressable market. The other day someone was asking Grok. Grok is the AI agent for Twitter or X. And he said who asks you the most questions in the world? And Grok answered, said, Nigerians, they are so problematic, they're always asking me questions. Even higher than the US and other countries in the world. So we're going to start seeing more of that, but having that captive market with these characteristics gives us an upper hand, and it helps that we are aggressive enough to take advantage of that. Thank you very much. じゃあちょっとここからなんか日本とそのアフリカのなんか連携の話をちょっともうちょっと深掘っていけたらなと思ってます。で、ちょっと井村さんにお伺いしたいんですけど、多分そのデロイさん多分いろんな日本の事業会社さんとかまさにサポートされていると思うんですけど、なんかその最近こう日本からそのアフリカへのなんかこう期待値とかなんか興味ってなんかどんな感じですか？日本企業のアフリカイノベーションに関する期待値みたいなところですよね。そうですね、一言で言えば徐々に拡大しているというところ、徐々に拡大して、まだそこまでブームは来てないが徐々に拡大しているというところかなとは思いますね。で、領域の話があるんだと思ってまして、業種で言えば商社とモビリティっていうところが特にアクティブかなというふうに思っています。モビリティで言えば、例えば、ご存知のところで言えばホンダさん、ホンダグループですよね。ホンダ本体、ホントレ、セスセンスみたいなのがありますし、直近鈴木みたいな話もあったかと思います。で、商社からも結構お問い合わせいただくんですけど、やっぱりモビリティ領域のご相談が多かったりはするので、一つモビリティというところがあるかなと思ってます。で、さらに言えば、バーティカルに言えばモビリティなんですけど、ホリゾンタルに見る必要もあるかなと思ってて、それで言えばですね、ムーブみたいな話ですよね。フィンテックかけるモビリティだとか、あとはクライメートテックかけるモビリティみたいな。ホリゾンタルに見ればフィンテック、クライメートテック、バーティカルに見ればモビリティみたいなところが、日系企業の方って結構、今、事業会社ですね、投資家じゃなくて、事業会社さんから注目を受けているし、我々の相談を受ける領域かなとは思っています。小田さんもいかがですか？アフリカの中では僕ナイジェリアに住んでるのでナイジェリアの話に中心になってくるんですけど、さっき冒頭インドの話もあったので、そことのちょっと対比を私の予想も含めて話していくと、インドってさっき真下さんのご説明あった通り成長率 7% から 8% で、今 AI だとか宇宙だとかそういった話になってきていると思ってます。で、ナイジェリアが、アフリカといえば私はナイジェリアだと思ってるんですけど、ナイジェリアとエジプトが主要マーケットだとして、だいぶエジプトとナイジェリアでは今後の発展度合いでだいぶ違うんだろうなと。で、ナイジェリアのことに関して言えば、おそらくインドのような発展はほぼしないだろうと思っていて、インドがほぼ質的成長がほとんどなんですよ。人口成長率で 1% ぐらいなので、大体7から1引けば 6% は質の成長に当てられていると。ナイジェリアってどういう状況かというと、成長のほとんどは人の成長によって GDP が増えているだけで、あんまり質的成長っていうのは出てない 0.5% ぐらいなんですよね、実質現れているので。今後20年間、過去の20年振り返ってみると、インドって毎年 6% から 7% の質的成長が出ていて、ナイジェリアってずっと同じような水準なんですよ。となると、おそらくこれが世銀の統計値で見ても同じぐらいの数値なので、あんまり購買力がナイジェリアで高まっていくというのは考えられない。つまり消費行動っていうのはそんなに変わっていかないだろうというのは僕のナイジェリアの予想ですと。それを踏まえた上で、じゃあ今鈴木さんとか変な車に例えるとよくないので、買ってるこのものがすごく今100円のものをじゃあ今後800円で水買ってくれるんですかっていう、そんなことはないというのが僕のナイジェリアの予想です。今買ってるものが100円で売ってるものが2人か3人がいっぱい買ってくれる、そんな予想をしています。そんな中でビジネスモデルを作っていく必要があるんだろうなと。やっぱり今来ているのもヘルスで分野ですとか農業の分野でいろいろお話来てるんですけど、やっぱり売れるのって日本企業さんは商品とサービスを持っています。で、スタートアップは顧客のネットワークを持ってます。薬局のネットワークですとか農家のネットワークを持ってます。それを活用して自分たちの商品サービスを届けるような連携の仕方っていうのは今後も続いていくんじゃないかなと思ってます。ちょうど久光製薬さんがサワンパスをドラッグストックと連携して売っていくような形で、それ自分たちの
今売れる購買力で売れるものを引き続き売れるようにしていく、そんな形が今後も続くんじゃないかなと思っているのが今のナイジェリアのマーケットです。なんかちなみに今回でいうと日本の事業会社さんとかまたスタートアップの方でこれからアフリカ進出考えたいみたいな人とかもいらっしゃると思うんですけど、なんかそういう方たちにナイジェリアの市場開拓どういうふうなステップでやっていくのがいいかとかアドバイスとか。それは寺久保さんの会社に聞いてことですかそういうアドバイスじゃないんですけど、1個の、JICA のおすすめとしてはですね、ぜひ活用いただきたいのはですね、アフリカの各国から留学生を大学院と博士課程で特に修士課程ですと200人ぐらい年間日本に来てもらってますので、夏と卒業後にインターンしてもらってるんですよ。その時にですね、ぜひちょっとインターンで各社さんご検討いただいて、数日でも数週間数ヶ月でもちょっと雇っていただいて、アフリカのマーケット調査、自社のことを学んでいただいて、アフリカにフィットするかしないかとか、そういったマーケット調査でご活用いただけると非常にありがたいです。井村さんも何かそういった日本企業向けのアドバイスとかあればお願いします。そうですね、ちょっとアフリカコンテクストスペシフィックなところはあまりないかなと思っていて、いろんな CVC のご支援している経験上でいうと2つあって、1つは皆さんがちゃんと戦略だとかストーリーを考えてますかっていうところがとても重要だと思ってます。そうですね、アフリカに限らず、アフリカがそうだと言ってるわけじゃないんですけど、割となんか明確な投資基準だとか戦略 DD なしにですね、ふわっと出資する、ここいいんじゃないかってことだけでですね、ふわっと出資するケースが結構多いかなと思ってて、そういった事業会社の方から相談いただくのは、出資して5年経ったんだけども戦略みたいなの何も生まれてない、助けてくれるで、よくよく聞くと明確な基準がなかったりするので、そういうスタートアップを選んでしまったなので、ちゃんとやっぱストーリー、あと戦略を作るということがとても重要だと思ってます。で、特にアフリカは、率直に言うと IPO を通したリターン獲得ってかなり難しいと思っているので、そうすれば戦略リターンしかないんです。で、さらに言えばですね、もう M&A しかないんです。なので M&A までしっかり明確にストーリーを描くというところがとても重要だと思ってまして、ここをいかに落とし込んで仮説を作るかというところ、ここは本当にまずはやり抜いて、出資前にですね、やり抜いてほしいポイントかなと思っています。ありがとうございます。Okay, so I'd like to get the last comment to the Japanese corporate investors. What is the expectation as African startups and supporters and government? And then also, please tell us what is the kind of missing parts to strive more African startup ecosystem. So start from Yusuf. Great, thank you for this question. In addition to permit me to come around, when you asked me about why startups are important to the Nigerian ecosystem, it's so important that NITDA is one of the first countries in Africa to establish what we call National Digital Economic Policy and Strategy, which is to drive the digital innovation and ecosystem, followed by the Startup Act. They're all, when you check it, they're all online. It's not confidential. To drive the ecosystem change and digital proceedings. So, with that effect, NITDA itself has built DPIs, digital public infrastructures, and tech hubs in universities, some universities across the country, and currently ongoing projects of building centers of excellence goes around in the country to all the universities in the states, in the 36 states across the country. And by that, in partnership with Japan, JICA, just last month, Japan and NITDA signed an MOU on building a startup tech hub in Abuja, worth of 11.2 million US dollars. And with that, going forward with Japan as well, they've been the leading agency, or should I say partner country, in moving Nigeria to a tech hub in the whole of Africa, should I say. And inclusive of one of the
strategic roadmaps of NIDA, NIDA added special needs individuals or citizens in its policy for digital inclusion. So even special needs were identified, 35 million special needs were identified in the country and added to the strategic policy plan. And so with this, moving forward in Nigeria, coming to invest in the country, so far in Africa we have about 3 unicorns. Moving forward, we hope to go for 10 plus unicorns in the next few years and increasing Nigeria's contribution to Africa's VC from the current 29% to over 40+% in the next few years. It's a very good place to invest. Nigerians adapt to any change with a blink of an eye and easily adapt to any new establishment or invention, especially when it comes to the digital economy. Thank you. Oh, please. So what I would say is, I think we should look at the numbers. It's in the interest of Japan to align with Africa, and Nigeria especially. In the next 20 years, we're going to add over 100 million to our population. Japan will lose 10 million, right? So over time, you will need to utilize or export your technology, as it were, because I like talking about selfish interests. I don't think investment is a favor. There has to be alignment of interests and mutual benefits. So I will try to make the case of how it benefits you. It also benefits us, but it's very important that you see your selfish interest, so that when you're coming in, you come in all in. So at least when I grew up, when I was growing up, it was made in Japan. Sanyo, Sony, Toyota, everything. And that's part of where and how your economy blossomed. Today, Nwoye, what do you call it? Even the cars was in BYD, etc. Electric was in BYD. And we now have Nwoye for cloud. We have OP. We have all these things. So I don't think Japan has gone out early enough for them to become a player in the continent that would have the greatest consumption over the next 20 years. All hope is not lost, and we can see that with what JICA is doing, they are making like what I would call a recovery. So it's going to be very important for Japan, Japanese people, Japanese entrepreneurs, inventors. Japan is known for quality, and Nigerians like quality. So it will be good for you to come in now, so that you can have a foothold in the future. It's as simple as that. We would like to get technology. It favors us when there's competition to China. You know, when there's no competition, then we have to take what we have. So it's going to favor us when you come in. And we are ready, we're capable, and we are here. So we have extended our own hands. So it's left for you to shake us. Thank you. Thank you. And even beyond investment, there are other opportunities for manufacturers, for other logistic players. For manufacturers, we've seen how Nigerians or the African tech ecosystem is beginning to move towards sustainability. So we are looking at things like electric bikes for mobility and logistics. So for forward-thinking manufacturers, again, I always spoken to the fact that Japan is known for quality. So we're looking for manufacturers who can inject things like electric
bikes, bicycles, even vehicles into our ecosystem to also help us continue our push towards sustainability, especially for those of us in the mobility and logistics space. And also for logistic players who are looking at the African market. There's a lot of exports coming from the rest of the world to Africa today, to Nigeria. People are buying because, again, there's so many things that we do not produce locally. So if we find, if there are logistic partners who are looking to expand their reach, I think the time is now. Africa is no longer at the frontier. Africa is moving very fast, and I think it's very important for you to key in from now. Thank you. Thank you very much. 皆さんありがとうございました。本当になんかアフリカの今のなんかこういろんな、なんですか、実情をこういろんな視点で、はい、お話しいただいたので、ぜひ今日のお話を聞いてですね、これからいろいろチャレンジする人増えてくれたら嬉しいなと思いますし、この後フェスデリバリーの彼女も事業のピッチとかしてくれるんですけど、それこそ今 EV の物流スタートしたりとか、いろんな日本のパートナーとか探しているので、ぜひこの後ネットワーキングとかでコミュニケーションを取ってもらえると嬉しいなと思います。それではありがとうございました。Thank you very much. ありがとうございました。さまざまな観点からアフリカ市場について洞察をいただきました。